الحمد لله. الحمد لله الذي جعلنا من أهل السنة والجماعة ونهانا عن اتباع أهل البدعة والضلالة والشقاوة. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده. قال الله تعالى في القرآن العظيم: بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: المؤمن بين خمس شدائد، مؤمن يحسده، وكافر يقتله، ومنافق يبغضه، وشيطان يضله، ونفس تنازعه. وقال: يا أبا ذر، جدد السفينة فإن البحر عميق، وخذ الزاد كاملا فإن السفر بعيد، وخفف الحمل فإن العقبة قعود، وأخلص العمل فإن الناقد بصير. صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. اللهم يا ميسر يسر، اللهم يا مدبر دبر، اللهم يا مسهل سهل علينا يا الله بكل عسير بجاه بشير نذير. اللهم لك الحمد ومنك الفرج وإليك المشتكى وبك المستعان، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم اجعل بلدتنا Aceh بلدة طيبة ساكنة معمورة، وسلمها من أيدي الفجار والمفسدين، وسلمها من الظالمين، وسلمها من المنافقين، وسلمها من الوهابيين والشيعين. Pujoe dan syukur keu hadrat Allah. Seulaweuet dan saleuem kepada Rasulullah, kepada keluarga dan sahabat beliau sekalian. Yang mulia ureuëng chik geutanyoe, Ummi beserta keluarga, semoga Allah Subhanahu wa Taala neubi Ummi geutanyoe panyang umu, neubi sehat, sehingga dapat neubimbing geutanyoe banmandum. Nyang lôn tuan muliakan, gurée-gurée lôn tuan, pengajar di dayah nyang sangat beureukat nyoe, yaitu Dayah Malikus Saleh, wabil khusus pada ayah geutanyoe, kepada Walid Syam, Abi Muhib, dan gurée-gurée nyang laén nyang hana lôn sebut nan satu persatu, meunan cit kepada adik-adik lôn banmandum, santriwan dan santriwati. Mengawali tausiah dari ulôn tuan, teuingat lôn kata-kata dari ulama tauhid. Nyoe salah nyoe teuk beutôi lah ya. Alastu wa takallamu, lakinnahu kallamani. Alastu wa taharraku, lakinnahu harrakani. Alastu wa taharraku, lakinnahu harrakani. Pane na grak nyang hakiki, meunyoe kon Rabbi nyang peugrak-graknya. Alastu wa takallamu, pane na kalam nyang hakiki, meunyoe kon Rabbi nyang peukalamnya. Keuhadiran lôn tuan u teumpat nyang mulia nyoe dalam rangka geutanyoe memperingati tahun baru Islam. Lôn tuan kon jak, meunyoe Malikussaleh nyan kon jak. Nyoe adalah woe. Karena bacut lôn cerita adik-adik meumandum, Zuhdi. Baba Zuhdi. Gobnyan sambilan geujak sikula watée nyan. Saboh glah sang hana lé rakan lôn nyang na sinoe. Teungku Dun Bagok. Nyang istimewa bagi lôn tuan kon hanya lôn mantong tinggai sinoe. Umi sinyak lôn, aneuk murid Abu cit sinoe, aneuk murid, aneuk Umi cit. Lôn hana meuturi ngon Umi sinyak lôn. Nyoe cerita bacut lé. Mudah-mudahan ni contoh lé droeneuh ndroe. Jadi masa-masa referendum mantong na Abu. Ka teulat lôn meukawen. Lôn preh merdeka. Keubai peugah lé awak nyoe sibrat rukok teuk. Oh, lôn preh merdeka, lôn merdeka bi lagée kuala meujén. Ka 17 boh, ulée keubeue jagat tasie kuala hana paih-paih. Hingga hasé nyoe brat tapreh, geutanyoe teungoh leubuah, rupa aju aneuk tamat meu-SD pih singoh. Bak simalam lôn telepon Umi. Nyan tanyong bak Umi, mudah-mudahan Umi teuingat. Lôn tanyong nyang keu Umi sinyak lôn inoe. Na Mi turi? Lôn turi. Lôn tanyong lom bak Mi, meuseu Mi ék jeuet keu meulintée Mi nyan. Nyoe lôn lakée meu'ah Mi kamar telepon lom bak. Oh, jeuet that. Nyan cit sajan lôn, sajan Abu sinoe. Keu soe tanyong lé Mi? Keu droe lôn Mi. Oh, bék meunan, jak ni eu ilée. Ha, ni Mi. Ni keu lé Umi. Hana lé lôn jak kalon Mi. Ilôn lôn peucaya 100% keu Umi. Meunyoe Umi peugah jeuet, lôn telepon u Cot Trueng, lôn peugah bak Cot Trueng kana dara barô lôn. Lôn peugah bak Mi droe lôn samalanga. Tapi meunyoe Mi peugah han jeuet, ka han jeuet. Bék ni kalon cit. Hana payah lôn kalon Mi, lôn peucaya keu Mi. Meuseu lé Mi peugah hana lôn patéh, keupeue cit lé tanyong bak Mi. Bék ni kalon, lôn jak lam Mi, tapi kon lôn jak kalon calon dara barô. Lôn jak lakée izin bak Abu, lôn jak u Amerika. Na undangan peumeurintah Amerika watée nyan siminggu treuk keuneuk beurangkat. Jak. Kon lagée droeneuh adék-adék inoe pakai jilbab. Watée nyan mantong ngon ija baték panyang ladôm. Le nyang ureuëng dayah ngon ija baték panyang limbot. Hah? Meunyoe uroe nyoe kan ka lagak-lagak that, walaupun nyang deuh nyan bacut, nyan nyang pih cukup bahaya nyang deuh bacut nyan. Ya. Singkat cerita, jilôn hana lôn tu'oh kiban calon ureueng inong lôn. Peue putéh, peue itam hana lôn tu'oh nyan. Nyang na pikeran lôn sagai, meunyoe itam paki, na aneuk singoh lôn ka black super singoh. Ka lagèe papeuen tuléh. Hai yah itam, seumak itam, tena aneuk pun tayong teuma, poh 5 ngon tai ék geutangen, dipike lé gob hana ureueng, padahai na. Tapi lôn ka siap. Nyang peutama, até ureueng chik droe lôn ka seunang. Nyang keudua, até gurèe lôn mi ka seunang, ka jeuet. Itam putéh pane na urusan lôn teuma deh. Barô lôn turi ureueng inong lôn pajan lam kama, ka ateueh peulaminan. Meunyoe ateueh peulaminan nyoe ada ureueng inong itam kan putéh cit, ka meunoe, ka keumubang ngon budak. Eh? Nyang budak bak muka ka na lenci tubai, muka malah ente taeu ka lagèe meuntari. Eh? Kuneng bacut, mirah bacut, budak make up ureueng inong. Nyan sagai nyang pikeran, lam kama teumalam lôn, alhamdulillah putéh ureueng inong lôn. Geutanyoe teungku-teungku, adik-adik lôn mandum, beutaslim keu gurèe. Ilôn hana lôn peugah bah hijriah nyoe. Malam nyoe, uroe nyoe bacut sapeue sagai lôn peugah. Beutaslim keu gurèe, trok bak masalah dara barô, teungku. Beutaingat lé geutanyoe, beuneuyakin, hana meusidroe gurèe geutanyoe nyang hana ingin geutanyoe seunang. Hana. Cuman karena kadang-kadang geutanyoe han ék taceurna peumikiran-peumikiran, masukan-masukan dari gurèe geutanyoe. Sehingga le di antara geutanyoe brok zan keu gurèe. Di teungku geujak peugah geutanyoe lagèe masa gobnyan jameun. Nyoe kan ka masa milenial, masa ka canggih. Hai, beutôi masa canggih, geutanyoe ka cangklak aju nyang keunoe hai tapike. Hana meusidroe ureueng dayah, alumni dayah apabila gèt até gurèe keu gobnyan nyang meumasalah 'oh teubiet dayah. Nyoe patéh. Teutapi beuhebat that gobnyan, beutahkek that gobnyan, beu'oh taeu saleh that gobnyan, meunyoe watèe lam dayah gobnyan na masalah ngon gurèe, teutab cong ujong teuwoe gampông. Malém, malém keudeh. Carông-carông keudeh. Nyang na teupeu malém gobnyan keu geutanyoe dayah, han teutabot tacôm jaroe. Teupeu nyang gurèe dari gurèe geutanyoe. Tapi gobnyan buet meunyoe na ureueng meukawen bagian magun likot, ya rasi. Nyoe, meunyoe tatelusuri nyang lagèe nyoe, mandum ureueng beureumasalah deungon gurèe. Maka beugèt-gèt zan keu gurèe nyoe. Dan han lheueh keu geutanyoe. Nyang ka-ka han lheueh keu geutanyoe, teungku. Han lheueh keu geutanyoe, teungku. Adab ka beutôi that geutanyoe ngon gurèe, salah geutanyoe. Nyan lagèe nyan beuna geutanyoe ureueng dayah. Nyoe ka luntur ata nyan lam dayah inoe. Ilôn hana lôn tu'oh kondisi kiban etika droeneuh ureueng Malikussaleh inoe hana lôn tu'oh. Tapi masa manyak-manyak lôn sinoe, hana meucéh gurèe rayeuk. Itu tabeuet glah dua, ureueng glah peuet tacôm jaroe. Senior, hormat. Hana tabeuet glah peuet, karena senior geutanyoe gobnyan teutap takzim dan hormat. Na seubahagian lôn deungoe inoe santri-santri nyoe, Beuglah tujoh jeuet keu seumeubeuet gobnyan, meunyoe hana ibeuet bak gobnyan, hana horeumat, nyan hana adab. Man la adaba fahuwa dabbah. Nyang hana adab keuleudée. Ilôn hana lôn kheun dabbah, keuleudée ju lôn kheun. Aneh, apabila geutanyoe dayah nyoe, kultur geutanyoe dayah salafi, salafiyah tabeuh. Beuhebat that jih geutanyoe, silakan geutanyoe doktor. Doktor nyang beda, doktor ngon doktor, beda salah-salah kheun nyoe. Nyoe doktor nyan nyang na tanyan lam tah, nyang bagian jimarum, nyan doktor. Doktor. Meunyoe doktor, ureuëng nyang ahli saboh-saboh bidang. KS lhée. KS lhée. Geutanyoe dayah, alhamdulillah, deungon na Ma'had Ali. Jadi, geutanyoe dayah nyoe bék tabah-bah peue nyang ka geuwarisi lé peundahulu-peundahulu geutanyoe. Neupeugah lé Imam Malik, ka tuwoe lé Imam Malik, lé soe peugah nyoe. "Ajhalun nas man taraka yaqina ma indahu li dhanni ma indan nas." Seubodoh-bodoh manusia adalah ureuëng-ureuëng nyang meuninggalkan keuhebatan nyang na bak diri gobnyan, nyang na bak teumpat gobnyan, kareuna geuanggab hebat nyang na bak gob. Nyan inoe. Maka geutanyoe dayah beubangga tajeuet keu santri. Adék-adék nyang inong-inong lagée nyan cit. Beubangga droeneuh jeuet keu santriwati. Beubangga. Dan beubangga lom droeneuh nyang inong-inong hai adoe meutuwah, meunyoe meurumpok linto neuh teungku. Ulama meurumpok, hana ganteng, penting gantang bereh. Hana ganteng, na gantang. Peue keupeue ganteng-ganteng that? Nikmat i donya nyoe warna meumacam-macam, model meumacam-macam, rasa sama lagée kuih lapéh. Kuih lapéh kan sama mandum rasa. Meunan cit geutanyoe nyang agam-agam, Teungku. Hai hana wajéb. Bék brat-brat that di tanyoe. Sayang keudeh santri-santri geutanyoe ka 8 thon beuet. Oh tamita i tanyoe ka aneuk miet ka peurawat. I tanyoe keupeue that nyan. Nyoe lakée meu'ah. Neusayang awak nyoe. Ilong weueh lông na. Padub thon ibeuet siak nyoe, si aneuk dara nyoe, 8 thon, 11 thon, 15 thon, ka geuseumeubeuet mahli. Hana, ureuëng nyoe, oh meurumpok linto geuh. Ka pensiun promil. Meunan contoh. Bék. Nyoe ilée nyang peutama lôn peugah. Seukira han prang memang paih geutanyoe teungku-teungku cit tatamah beuna peue boh sapo. Nyoe prang treuk. Meunyoe tatamah nyang keu ngon teungku dayah. Meunyoe almarhum Abon, Abon Samalanga, kureueng respek Abon keu ureuëng-ureuëng dayah nyang meukawen kon ngon ureuëng dayah. Nyan bak umi jeuet tanyoe. Nyan pat mi sinyak lôn. Alhamdulillah, aneuk miet lapan boh. Dua boh woe bak Allah, geucok pulang lé Allah. Nam nyang seulamat nyan. Jadi lôn puwoe mandum keunoe nyang teumpat, sabab nyoe teumpat yah ibeuet jameun, nyoe teumpat umi ibeuet. Neujaga-jaga siat aneuk lôn lé droeneuh. Meunyoe jeuet keu Wahabi, ka na idhin, cruk laju singoh. Ban neudeungoe droen aneuk lôn, aneuk Tubul Kaini ka jeuet keu Wahabi. Heh, neuundang neuyue ceuramah, heh, neubi racôn bui ju teumpat urat rueng. Ka jeuet keu Syiah. Ka pasoe bola lam gon droe. Ka peutabeue dayah, ureuëng dayah hana luwah wawasan, seumpit that. Nyoe keunan cit meunan nyang ka kuliah-kuliah nyan. Seumpit that wawasan ureuëng tanyoe dayah. Sehingga dara barô pih bak tacok wak dayah nyan luwah wawasan. Luwah wawasan lagée nyoe ka lagée luwah blang teuh na. Oh, luwah blang ta-eu sinan, manok pih na, kaméng pih na, asée pungo pih na, ha? Dumpeue na sinan, nyan ban nanti ka luwah wawasan ureuëng tanyoe. Ka peutabeue dayah, ka teungku dayah ureuëng baca saboh kitab, iga nyang ka 3000 boh kitab geubaca meulagée bu rot daru, hana turi nyang toh lé. Nyang ka na cit. Na nyan. Meudeuh ka lupoh luwa nanggroe, ka panyang wawasan. Wawasan lumo, wawasan bui. Ka luwah wawasan, teungku-teungku dayah, ureuëng baca saboh kitab. Ikah padub boh kitab ka baca? 1000 boh ka baca kitab, Bireuen ngon Beureunuen kadang hana ka beda, peue ka prang? Ilong hai lhah peutatanyan nunggu. Meunyoe na keukurangan-keukurangan alma mater geutanyoe, tabi masukan. Peugah, nyoe lam dayah geutanyoe nyoe nyang peureulée taterapkan. Meungingat bak gob nyoe. Kon ngon nyang peutabeue. Sabab geutanyoe pih nyang teuka kuliah bak IAIN mulia di kareuna na iéleumé lam dayah. Oh, tajak u luwa takuliah u Mesir pih kareuna geutanyoe pernah mondok. Maka tampil geutanyoe. Tapi ban ka tampil bacut, ka abu nyan ureuëng baca saboh kitab. Nyan ilong hai lôn deungoe tanyan. Hai lôn deungoe tanyan. Hai lôn deungoe sagai tanyan. Ka baca aju ikah beuleu ka baca. Jadi nyang ban ureuëng tanyoe luwah wawasan peutabeue ata droe. Bék. Igob ikagumi. Ikagumi keu sistem dayah geutanyoe Aceh. Ikagumi lé gob. Adak lôn peugah hana turi sang nyoe. Aneuk kumun, umi neuturi. Kak Khoi, Kak Khoi ureuëng inong Koma Dewi. Teungku ka tuwoe lôn nan, watée ban-ban geuwoe di nanggroe Bashar al-Assad peue nanggroe? Suriah. Geujak bak lôn, lôn mata. Lôn tanyong, "Pat droen barokon?" Geupeugah, "Kuliah sideh." "Kiban ideh?" Jadi watée geutrok keudeh, geutanyong lé syekh sideh mazhab Syafi'i cit. "Peue kitab ka beuet ideh?" Hai mulai dari Safinah, Matan Takrib, Bajuri, I'anah, sampai Mahli, Fathul Wahab, Ghayah Usul, Suban, mandum geutanyoe. Hai meunyoe nyan ka beuet, peubuet kajak keunoe. Sama cit sinoe ngon bak droe. Nyang peureulée lôn peugah rupanya hana kureueng that cit ata geutanyoe. Cuma geutanyoe na nyang peureulée tapeurbaiki mantong geutanyoe dayah. Geutanyoe dak teumuléh hana jeuet teuh. Teumuléh hana jeuet teuh. Bék lé taneuk tuléh kitab. Ya? Tateumuléh khat kadang-kadang salah. Darabtu Zaidan, kana wée keu tanyan itu. Nyan keukurangan geutanyoe dayah. Meunyoe ipeugah lé gob, nyan prang. Geutanyoe ureuëng Aceh nyoe bék ilée talo, meusiri han tatem, nyang tem geutanyoe simeunang sabe geutanyoe. Nyan ka jeuet taböh keudeh peurangu nyan. Rot Quran ni geutanyoe talo. Mahli ka lhée goe khatam, ka luet ka limong goe teubiet, allazi waswi sufi. Dong imum itu baru paih musém ujeuen, beutiga angén. Ha. Ataupun seumayang luho, seumayang asa. Sami'allahu liman hamidah. Nyan perbaiki. Tapi meunyoe nyang laén nyang kana nyoe hana peureulée. Hana peureulée takeubah. Tatamah silakan. Maka bék minder-minder droeneuh ureuëng Malikus Saleh. Harus bangga. Harus bangga droeneuh jeuet keu santri Malikus Saleh. Ilôn lôn kalon hana nyang tinggi-tinggi tawoe gampông. Ilôn Malikus Saleh cit hana malém. Mai pike lé gob malém, ilôn hana malém. Lôn sadari droe lôn hana jeuet kitab lôn. Cuman gaung sagai rayeuk, kana na abu. Itu pu santri Malikus Saleh, aneuk abu. Ilôn nyang hakikat nyoe kheun ureuëng tuha tadeungoe tum sang jileupak watée tajak rab padé seunuba. Ipike lé gob nyoe, oh, hayeue that. Cuman bangai nyoe, nyoe bék taobral bak gob. Bék taobral, maka ija nyoe hana gadôh. Nyoe ija nyoe, nyang neupeugah lé Abu Lamno awai, ija tôb bangai neupeugah. Ha, nyan ban tatôb bak tanyoe ka. Bom sabah bak jaroe meukundok aju pun na nyang ka kau-kau oi guleueh lé gob. Hai, kon sunat tapakée, teuma meunyoe reutak lôn pakée nyoe putra nyan, cit tôb bangai sagai. Bangai nyoe hana tapeuleumah bak gob. Bék jiteupeue geutanyoe bangai lé gob. Carông pih hana peureulée cit tapeuleumah bak gob, man sigoe-goe sagai. Sigoe-goe ndai kai lakée, lagée beungéh. Beungéh nyoe jih hana göt. Antée tabeuet tasawuf. Kan sifeuet teuceula beungéh nyoe. Tapi na nyang beungéh peureulée, neupeugah lé Imam Ghazali, Imam Syafi'i, "Manistughdiba wa lam yaghdab fahuwa himar." Sidroe ureuëng nyang ka ituntut beubeungéh lé gob, han item beungéh, keuleudée ureuëng. Gurée dikai pilot lé gob, agama dikai injak-injak lé gob, Ahlussunnah wal Jamaah kai peubuet, iya meutanyoe pulang keu Allah. Peurumoh kai peupulông lé gob, Allah nyang jok, Allah nyang puwoe lom. Oh, hai dah lupa. Nyan hanjeuet. Ikamoe watée sinoe jameun mantong na Bang Man. Allahummaghfir lahu. Bang Man banton, Bang Man. Awak preman-preman inoe banton hai teujeueng awak dayah Malikus Saleh. Ulée rimueng Bang Man. Ayah Teungku Khairulis. Lagée nyan, ya. Ipeuabée lé ié, silat, bela diri. Nyang keujeuet geutanyoe dayah nyan payah meurunoe tanyan Teungku. Ada almarhum abu geutanyoe nyan pendekar jeuet silek, rata gurée silek nan meurunoe Abu Samalanga ban pike hana jeuet. Geutanyoe dayah beujeuet, inong agam beujeuet tu. Bék 'oh sipak lé gob singoh mujong aki u langét geutanyoe. Bak dayah di Jawa, di Temburu, bak teumpat jamaah tabligh Al-Fatah. Aneuk inong meucadar, bajée itam mandum pakai gurée. Maén panah. Lalu lak kalon nyan. Bela diri nyan. Hana peue jak peukaru. Nyan mi peukaru nyan ngon pukulan sawoe bam reuh. Tapi ureueng inong hana beurangkasoe dah peunoh silat, payah ureueng lé. Salah-salah singoh ho linto, ho linto ka burung ka uyuek ranjang iculok lé peurumoh. Hah? Bela diri nyoe peureulée keu ureueng dayah meurunoe. Ya. Meurunoe. Dan ata nyoe cit ata ureueng dayah nyoe. Hah? Beuipa abée lé ié. Lam di ié ipa abée, kan dong ka? Mubalaghah lazim ala ghairi babih. Nyan hana masalah. Nyang brek itanyoe mubalaghah lazim ala ghairi babih bak pujoe-pujoe gurée. Ka lewat batas. Keunan inoe bak pujoe ka brat that. Nyang ka luwih teuh. Bak pujoe mursyid, ka brat-brat that, ka lewat that, nyang ka luwih teuh. Ajinomoto peureulée taboh lam kuah. Tapi bék saboh gayong, iya saboh gayong Ajinomoto luwih ka lé mamèh. Keunan inoe. Nyan bék. Takzim keu gurée peureulée, takzim keu aneuk gurée peureulée, tapi bék meulewat. Bék meulewat. Kemudian, adik-adik lôn tuan banmandum, geupeugah lé Rasulullah, "Al-mu'minu baina khamsi syada'ida." Ureuëng mukmin nyoe udeb di antara limong boh keusulitan nyang gobnyan hadapi di mana pun mereka berada. Geutanyoe, leubeh-leubeh geutanyoe pengemban amanah Rasulullah. Peue nyang akan tahadapi lé geutanyoe ureuëng mukmin? Nyang peurtama, mu'minun yahsuduhu. Ureuëng mukmin nyang idengki geutanyoe. Jih mukmin, jih ureuëng Islam, tapi dengki geutanyoe. Jih ureuëng beuet, jih lam dayah, tapi dengki keu geutanyoe. Nyoe tantangan keu geutanyoe, Teungku. Sehingga dayah nyoe han paih ngon dayah jih, teungku nyoe hana paih ngon teungku jih. Mukmin yahsuduhu. Sehingga geupeugah lé ureuëng tuha, nyang ka biasa lôn kheun-kheun lé ceuramah beureukat, sang ka habéh baterai. Cicak iwét-wét iku, kululu lam lungkiek taméh. Meunyoe hana trok nafsu, adak teungku pih beungéh. Hana trok nafsu. Teungku beungéh cit, teungku-teungku keudeh. Dan nafsu nyoe hai tapeutrok teungku. "Lau kana li ibni Adam wadiyani minal mal," peugah lé Rasulullah, "seandai jih manusia nyoe na dua boh teupi gunong meuh harta, laftara salisan." Meuhajat keu lhée. "Walau kana salisan, laftara rabi'an. Walau kana rabi'an, laftara khamisan." Sehingga meunoe neubi bayangan geutanyoe gohlom tabloe Honda. Beuna Honda bék tajak ngon itangen sirontok. Oh, kana Honda laén lom han keumah nyoe, keunong angén, keunong ujeuen. Bah tabloe moto walaupun thon reundah. Oh, na moto ka laén lom. Men tiga that banténg moto nyoe. Hah? Bah tabloe nyang mewah bacut. Oh, lheueh nyan han sép saboh, beuna dua boh. Meunan cit rumoh, nyang bék taduek lam rumoh sewa. Biar jelek, punya sendiri. Baiti jannati, rumahku adalah syurgaku. Hal nyan ka na tipe ka tapeugah ubeut-ubeut jambo-jambo. Hampa. Sempit. Peugah tipe 36, sempit. Tipe 46, sempit cit. Padub sép padub, tipe 336. Oh, pajoh eungkot lé mi lam rumoh, payah pudeh Honda yak tiup mi, hôi kai peublong tu. Dan ata-ata lagée nyoe nyang brat bak droeneuh adék-adék nyang inong ka nyoe. Nyan bak ureuëng inong nyang brat. Nyan adék-adék nyang inong-inong nyang jeuet keu umi singoh bék sampai mumang abu, mumang walid, mumang abati singoh, mumang walidi bak geupeutrok heuet walidah. Keu hai tapike geutanyoe lu. Di pemborong na ipeulara tiong ikeue rumoh. Geutanyoe pih meunan tiong. Di pengusaha na uteuen ikeue rumoh. Geutanyoe peue beuna. Meunyoe peureulée lé peugah rumoh beuna uteuen, keupeue teuma taduek lam uteuen ju tapeugah rumoh sampéng, tinggai uteuen teungoh-teungoh. Nyan nafsu mandum Teungku. Nafsu. Tapi meunyoe umi bèrèh, geutanyoe waled pih bèrèh. Maka walaupun lôn peugah bunoe, sabe keurot-rot mantong. Istikharah cit. Ha. Oh, istikharah kadang ban taeu nyoe hase meulumpoe treuk. Putra jih, tonggak di atas api. Kan? Meunyoe jameun jeuet tajak bak buah na lôn sukon di ateueh bintang. Bèk that takaran, nyan seuuem. Lam AC taduek seuuem. Lam AC, lhèe boh AC, bak 16 pakèk seuuem cit. AC istikharah ban takalon rupa kureueng bacut. Tapi ban na teulaga di atas bukit. Umen di ateueh bukét na mon meu-ie. Nyang kaya dah hana peue ragu-ragu nyoe. Istikharah. Sabab apabila calon-calon umi nyoe hana tinggi, hana geudalami ilmu tasawuf, nyoe reuloh geutanyoe. Maka yoh gohlom meukawen, adék-adék kaluet ilèe. Na mantong kaluet ayah nyoe? Ha, kaluet ilèe. Beubeutôi-beutôi kaluet. Bèk lam kaluet ka taeu ka udép WA lam kaluet. Keuban, oh, laén na kaluet. Ka pertemanan. Pajan meuratéb, pajan WA. Ilôn watèe kaluet phon bak almarhum Abu Seulimum. Nyan bée bu pajoh. Neuhôi nyang jaga lôn, nyang khadam lôn, nyang khidmat lôn watèe kaluet, neuhôi lé bu. Dum na ka bi bu. Biôk teungeut ka na ureueng nyang péh pintoe. Bintéh. Hana teungeut, meusiklép mata hana teungeut. Lôn, awak kaluet, na nyang tamong kaluet, nyang pat keu lôn ya, ka ibalah. Teungoh kaluet. Oh, meudeka, oh, ka paloe. Jadi, nyang peutama, sesama mukmin geutanyoe dengki. Nyan lagèe lôn peugah tanyoe, cicak iwèe-iwèe iku keululu lam langkét tamèh, meunyoe hana nafsu teungku pih beungèh. Nyan nyang brat peunyakét nyan neubi lé Allah bak geutanyoe nyang ikheun ulama lé gob. Nyang ka ianggab teungku lé gob, nyan brat bak geutanyoe nyan. Nyan meunyoe kon lôn nyang peugah haba kon beungèh teuh. Meuseu kon ureueng dayah peugah nyan keunoe, nyan neujak jihorot neupot ra geupeurak teungku nyan. Nyoe sabe-sabe dayah teuh, bèk jiteupeue lé gob. Adab nyang kon ureueng dayah nyang peutimang-peutimang agama lagèe nyan cit. Teuma geutanyoe mantong gèt geutanyoe dayah hana trok tingkat meupeukafé-peukafé. Nyoe lagèe Wahabi, Wahabi nyoe sisat meurok Wahabi jéh, Wahabi jéh sisat meurok laén. Nyan nyang tapike awak nyoe. Nyan teuk tapeugah bacut keu Wahabi, atra meunyoe hana tapeugah keu binatang nyan hampah cit. Sabab nyang hakikat jih kon ureueng, tuboh sagai tuboh ureueng, utak, utak binatang. Nyoe pakon laén that muka teuh lôn keu Wahabi. Peue na buan Wahabi peue? Hah? Pakon? Peue jeuet keu masalah teuh lôn ceukat keu Wahabi muka-muka neucon. Lagèe ureueng kran ék, pakon? Peue na masalah, peue ataupun na reuncana meukawen deungon aneuk awak nyan? Mulai lôn kalon mungken reudôk. Kana reudôk. Jadi nyang peutama mukmin yahsuduhu, nyang keudua kafirun yuqatiluhu. Kafé nyoe ipoh geutanyoe teungku. Beurangkaho jeuet tajak, beurangkapat tinggai nyang kafé nyoe ipoh geutanyoe. Hana peue that tameuga ngon kafé, cuma hana peureulèe tameupaké. Seubab sikap geutanyoe Ahlussunnah wal Jamaah, Al-Asy'ariyah, Maturidiyah, Aswaja nyoe tidak mencari musuh. Tapi meunyoe ka ipeubloe, tabloe. Dah hana kredit-kredit, bayar cash. Kah peuneujeuet, kèe peuneujeuet, nyoe ka teujeuet kamoe dawa, beuhom dasoh. Nyang pantang. Cucoe Buya Muda Wali rot ileumèe. Cucoe Bun Samalanga rot ileumèe. Hana geutanom pusaka geusun yö keu Wahabi. Nam phom. Laén tu hana peue gitu, nyang penting beugét-gét. Putra beugét. Keu nyang penting persatuan, persatuan peue? Persatuan syaitan. Hai sabe-sabe Islam tu, putra ka nyan. Ka meulumpoe teungoh ka plueng goe kah, peue sabe-sabe Islam. Ureuëng nyang geumeulumpoe geuplueng waras. Tapi meunyoe teungoh geuplueng geumeulumpoe, nyan sakét ureuëng nyan, LBH, lembaga bacoe halôh. Ka, ka?